Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саҥа саҕахтары саҥар саҕар үүммүт үтүө күн буоллун эһиэхэ. Саха сытаабыта суох бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн мин биир олус талааннаах киһини билиһиннэрээри турабын. Дьэ, талба талааннаахтары түмэр, холонон көрүөн баҕалаахтар холбоһуҥ. Биһиги бүгүн эһиэхэ олус интэриэһинэй тиэмэлээхпит. Бу маннык нарын-намчы быысапканнан дьарыктанар Татьяна Капитонованы билиһиннэрэбин. Татьянаны мин эрдэ уста сылдьыбытым. Туос туоска майгынныыр суумканы оҥорон көрдөрбүтүҥ дии. Аха, үтүө күнүнэн, Татьяна. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу быысапка көрүҥүнэн дьарыктаммытыҥ хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный, туохтан саҕал барыта саҕаламмытай? Үтүө күнүнэн. Мин бастаан вышивканы Икки уол оҕо кэнниттэн бастакыбын кыыстанан бараммын хайдах эрэ кыыс оҕобор туох эрэ киэргэл оҥоруохпун баҕараммын, симиэхпин баҕараммын бу вышивканан интириэһиргээн аҕалаабытым. 2014 сыллаахтан бэйэм үөрэнэммин били онтон мантан көрөммүн ону маны хомуйан диэбит курдук аҕалаабытым. Онтон буоллаҕына бу Күрүчүөгүнэн 2018 сыллаахтан дьарыктаммытым диэххэ сөп. Бэйэҥ урукку кэмтэн хаҕалаан бу кыра-кыралаан араас көрүҥнэрин боруобалаан бу дьэ анаан-минээн билигин бу быысапканан дьарыктанаҕын. Бу быысапка көрүҥэр холобура сап да киэнэ баар, Оҕуруонан да тиһэҕин буллаҕа дии. Оҕуруонан материал арааһынан. Олох тарбахха баттанар ахсааннаах эбит. Бу манна холобур Татьяна кэпсээбитинэн аан бастаан били саҕалыылларыгар маастарын ырбыт эбиккитчи. Аха. Хас буолан онно дьарыктанан саҕалаабыккытый? Аха. Мин ол саҕана 2010 сылга ти бастаан ол маастарын ырарбытыгар бу биир интэриэстээхтэр бу, бу дьарык тула дьарыктаныан баҕарар кыргыттар буоламмыт. Биир өйдөөх санаалаах. Аха, уонча буоламмытча. Санаабытын түмэммит, баҕабытын дэлби холбооммут. Улахан алмаастарын ырбыппыт Москваттан. Уонна бу икки сыл устата үөрэннибит этэ быһылаах. 18-19 сыллаахха кэлбитэ. Араас били уровеннаах туохтары үөрэппитэ, ньымалар ньыманы көрдөрбүтэ, билсиһиннэрбитэ. Уонна онтон хаҕалаан, то билигин даҕаны дьарыктанабыт бары. Ким эрэ били бэйэтэ бэйэтигэр диэн анаан дьарыктанар, ким эрэ профессионально. Дьэ бу сүрүн бу быысапканы оҥорорбутугар араамалыыгын. Бу рама диэн инструменнарга киирсэр бу рамабыт. Манна бу основной таҥаспытын тиирэбит. Олох маннык барабан курдук буолуор диэри. Хэп булгуччу оннук буолуохтаах. Олох күүскэ таттарар эбиккин дии. Хэп уонна түөт өттүттэн тэбис-тэҥэ маннык таттаран кээһэбит, тиирэбит. Уонна дьэ маннык туруоран эрэ эбэтэр олор бэйэҥ олороҕун. Бэйэм олоробун бу манна бэйэҥ станок маннык атах баар буолуохтаах. Бу туга размера арааһынай буолуон сөп. Бу маннык кып-кыракыйда буолуна бэйэҥ тугу оҥороргуттан. Бу органза дии? Бу органза, шелк составтаах. Тоҕо бу маны манна оҥоробутуй диэн ыйытааччылар сөп. Бу үчүгэйэ диэн курдаттыы көстөр дии бу. Бу курдат көстөрө буоллаҕына биһи крючогу туттарбытыгар материалбытын бу аллараннан биэрэбит. Ол иһин биһиэхэ көстүөхтээх манна бу биир оҕуруону уктум, иккиспин уктум диэн барыта көстө турар. Аа, чокурдары көрүҥ бу маннык көстөр эбит. Табыгастаах бу маннык материал. Онтон холобура илииҥ үөрэннэҕинэ сүдү хатаатаххына уже плотнай таҥастарга киириэххэ сөп. Холобура бархат, лен иҥин диэбит курдук таҥастарга. Бу хантан кэлбит көрүҥүй? Холобура бу историятын хэгэтэн көрдөххө, хахаларга баар эбит дуу, уһуоҕа эбит дуу, үөрэтэн көрбүтүҥ дуу, эбэтэр олох оҕуруо дойдуттан кэлбит дуу? Бу бастаан олох Францияттан кэлбит дии саныыр этибит биһиги. Хэп ол гынан баран интернет ситимигэр маннык туох баар эбит. Араас санаалар бааллар эбит. Хэп ким эрэ Индияттан диир эбит. Мөккүһүү. Аха, мөккүһүүлэр ким эрэ Персия да дииллэр. Онто биһи норуокка биллэринэн бу Франция, французская вышивка диэн ааттанар хэп. Чуолаан Дюневиль диэн иһиттэн бастаан үөдүйбүт эбит, онно оҥорбуттар эбит. Онтон дьэ оҥорорбутугар туох инструменнэри туттаҕыный, биирдии-биирдии кэпсээн көрдөр эрэ. Бу холобура. Крючок хаамы основной туох сүрүн инструмеммыт. Бу миэхэ икки раз крючок баар хэп. Бу индийскэй вышивка киэнэ. Аари уонна ой ким эрэ диэн томна кэс. Бу манна уратыта диэн иннэтэ уһун буолар хэп уонна хиппиньиэс буолар. Биир размердаах. Манна били материалбытын маннан ылабыт. Элбэх оҕус материалы. Холобура оҕуруо да? Аха, уонна бу манна холобура үрдүттэн биэрэбит. Аа, индиялар ол иһин били таҥастарыгар холка таҥастары эрэ. Бих пай кылабачыгас пайетка, оҕуруо типик буолааччылар дии. Бу манныгынан тиһэллэр диye. Наһаа түргэнник туох баайтык хамсаналлар, кинилэр кинилэр түргэн баайтык табылларын маны пока. Саариларын. Аха. Бу буоллаҕына Люневильскайбыт. Бу була быдан хайдах эрэ туох модьу таҕа оҕус гынан баран туохха Биһиэхэ сахалар вышивкабыт били ойуубут матыыппыт били туох оҕус дьэ. Индия кэнэ холобура нарын, намчы туохтар дьэ биһиэхэ булааны бу көрдөрүүм эрэ. Холобура бу маннык туох дииллэр. Бу эмиэ манна тиспитиҥ да? Аха. Тикпитиҥ. Ол иһин араас материал туһанар буоллаххына бу маны мин сөбүлүүбүн быдан. Туга хамсаабат эҥин иннэтэ. Бу манна сап киллэрэҕин. Аа, билигин бу көрдөрүөхпүн баҕарабын һэ эһиэхэ. Аха. Бу дьоннор наһаа мунаахсыйаллар туох материалтан хаҕалыыбытый инде дьиҥэ наһаа туох буолбатах били тугунан тигэ Уустук баай сылдьыбыккыный буолбатах. аһаа тугунан дьарыктана сылдьыбыккын тигэ сылдьыбытыҥ онтуйгун дьэ туттуоххун сөп Аха, бу дьэрэ. холобура боростуой мулине хап миэхэ сөп манна буоллаҕына Сабын араас буолуон сөп буоллаҕа дии. Сап араас буолуон сөп. Ол төһөннөн суон, төһөннөн хиннигээс бу иннэбитин эмиэ уларытан Бу иһэбит. манна өйдөөн көрдөххө күрүчүөк курдук эбит сеп. Баайы күрүчүөгүн курдук. Баайы күрүчүөгүн курдук эбит. Ону үчүгэй баайдык ылан сапкын иилэҕин итиннэ да. Көстөрө дуу? Бу анныттан киллэрэр эбит. Мандык таһаарыбын. Ай. Ойуута оччоҕуна бу илин өттүн аллараа өттүнэн буолар да? Бу арааһынай буолар. Бу тамбурный шов диэни көрдөрөбүн. Бу үксэ бу маннык сиигинэн оҥоһуллар барыта. Аны буоллаана холобура сирэйин Аманы көтөҕөн бараммыт кыайан көрдөрөбүт да чугастан. Аны тутан туруом мин. Бу көрүҥ эрэ. Киллэрдэ, күрүчүөгүн эрийдэ, Хаппын уонна эрийдим. таһаарда. Уонна таһаарабын. Бу. Наһаа үчүгэй Бу манна туох материалбыт тыаһа иҥин наһаа үчүгэй уу чумпуга олорон эрэн бэйэтэ медитация курдук. Үчүгэй. Бу буллаҕына тамбурный шов диэтиҥ да араас көрүҥнээх да Бу тамбурный шову Ото барытыгар бу туһаналлар бу сиикһэп. Холобура, мин үрдүгэр манна оҕуруолуохпун да сөп. Холобура, билигин манна оҕуруолаах буолабын арай. Манна оҕуруобун манна түһэрэн кэһэбин, онно ити манныкпынан бу сиикпинэн бара турабын эмиэ гына гынабын. Бу холобура мин туттум маннык. Уонна манна тутаҕын күрүчүөккүн. Маннык тутабын. Киллэрдим. Эрийдим да. Бу манна язычок диэн баар хэп иннэбэр. Ол били маннык чоройо сылдьар эрэ. Уонна бу мантыйбынан көрөбүн. Аа, сөп сөп. Киллэрдим. Аха, таҕыста. Эргитэҕин. Маннык эргитэбин. Ээ, көнө буолуохтаах дии. Массыына курдук. Да? Хапкын эрий, хапкын эрий. Э, маннык эрийэҕин. Уонна таһаардым. Бу дьиэ эргитэҕин ол диэки. Маннык. Ээ, наһаа үчүгэй эбит дии. Киһин. Энди көрөннөххүнэ түргэн баайтык оҥоһуллар буолар. Бу, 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 маннык таҕыста. Үрдээх нарын үлэбит. Аха. Онтон дьэ салгыы Маннык эмиэ таһааран кэбиһиэм. Аха. Маннык араас ойууну тугу баҕар оҥоруохха сөп. Холобура бу кыыһым оскуолаҕа кэлэр кэтэр жилетин киэргэтээрибин. Били хотуобай туохтар бааллар дии. Аха, оһуортар. Ону уларытаарыбын бу бэйэм маннык оҥорбутум. Маны буллаана маҥнай Наһаа үчүгэй туох оҥоруохтааххыт курдук быкырайка һэ. Ээ, быкырайкалаах буолар диэн бастаан. Эскиз диэбит курдук. Дьэ мантыйбын барыта ровно суоттаан расчет, ну математика хаус эмиэ һэ. Уонна мантыйбын курдук ууран бараммын харандааһынан курдук түһэрэбин барытын бойуубун. Аа. Түһэрдим, түһэрэн бараммын дьэ ити саппын ылабын. Уонна саппынан. Араас сап баар буолар дии. Көмүс даҕаны, уонна бу боростой даҕаны нэлинэ. Апараһа баар буолар, солко баар буолар. Вот эти хаартыскаҕа көрбүппүтүнэн наһаа үчүгэй илин кэбиһэр даҕа кытта оҥорор эбиккин дии. Ити төһө өр кэм оҥорбуккунуй? Бу итини наһаа өр оҥорбутум. Били Иллэҥ кэммэр, хороҕор олох да турар этэ, туһунан бэйэтэ былдыйан барахсан наһаа соһон сыһан түөрт сылы быһа оҥорбутум. Ити хакаска дуу эбэтэр бэйэҕэр дуу? Ото бэйэм маннык ити уруккуттан оҥорор илин кэбиһэрим хэп. Ону бу күрүчүөгүнэн оҥорон көрүөхпүн баҕарбытым боруобаҕа диэн. Өссө маннык нарын намчы гынаарыбын. Иннеттэн уратыта диэн холобура быдан маннык туох оҕустаххыбыта. Оһуордара даҕаны маннык имигэстэр. Туга даҕаны дьоҕус соҕус буолбута размера. Нарын оҕус буолар дии. Билэ кытта оҥорор эбиккин. Билэни билэ оҥоробун аһаа. Хо манныкка майгынныыра боло билэ. Билэ аһаа бу холобура материалын уларыттыҥ даҕаны. Маны сукнуоҕа дии, например, холобура. Хэп. Онно бэйдэ маннык билэ буолан таххан. Төһө өр кэм оҥоһулларый холобура бу маннык кээмэйдээх оһуор? Бу түргэн. Илии бара үөрэннэҕинэ начаас оҥорор Холобура, буолуо дии. иннэннэн маннык оҥорордооҕор быдан түргэн буоллаҕа дии. Өп иннэни эмиэ туһанабын, иһин биир ханнык эрэ туохтаргар араас сылгыттан, соргуттан тутулуктаах. Татьяна бэйэтэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн иһирэх ийэтэ буолар. Аха, хас оҕолооххутуй? Быйыл ити бэһис былырыын буолар буоллаҕа дии. Аха, бэһис оҕолом бэһис оҕобутун оҕоломмуппут. Олох халыҥ дьиэ кэргэн буолар эбиккит. Түөрт оҕолорбут улахаттар уже. Оскуола, студент. Дьэ уонна элбэх бу оҕо били быыһыгар хайдах дьэ бэйэҥ бу дьарыккынан сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанаҕыный, хайдах быыс булаҕыный? Кыра оҕолоох ыарахан билигин. Туохха кэргэним эмиэ бэйэтэ айар тутар куттаах буолан миигин олус өйүүр һэ. Ол иһин барахсан үлэтиттэн кэлэн иһин баран хайаан да миигин олордор. Аатар аҕыйах мүнүүтэ дьарыктан диир. Билэр мин манна олордохпуна уоскуйарбын, астынарбын билэр ол иһин киниэхэ эмиэ маннык наһаа суолталаах эмиэ мин дьарыгым. Оннуттан син биир киһи дьарыктаах буоллаҕына этиэттиҥҥэ уоскуйаҕын. Элбэҕи били бириэмэни эрэйбэт буолан быыс арыт булан дьарыктаныахха сөп диигин. Оннуттан мастер-класс туһунан ыйыппыттар биһи быһа бииргэ үлэлиибит. Онон мастер-класс биэрэҕин дуо диэн ыйыппыттар. Мастер-класс. Оттон бу хаас былааннаабытым һэп. Маннык бөлөх хомулуннаҕына оҥоруохха сөп. Уонна Татьяна бэйэтэ эмиэ онлайн үчүгэй баай мастер-класстары биэрэр эбит. Онно сүрүннээн ханнык хайысха баарый? Онлайн тем более олох кыайан ылсыбат дьоннор бааллар дии. Холобура туохтан хаҕалыылларын билбэттэр. Туох бастаан-бастаан туох нааданый иҥин диэн наһаа элбэх маннык мунаахсыйар ыйытыылардаахтар. Ол оннук Оннук дьоҥҥо анаан диэммин эти кулууп арыйбытым һэ. Онно холобура киирдэхтэринэ бу хантан бу иннэни, бу маннык инструмены ылалларын иҥин барытын онно информация баар һэ. Бу маннык раманы хантан ылабытый, хайдах буолуктаабый? Бу бэлэм рама дуу эбэтэр бэйэҕит ханна эрэ оҥотторбуккут дуу? Аха, бу бэлэм рамалар маннык атыыланаллар, арааһа бу мин кэргэммэр хакаастаан оҥотторбутум. Ажахайын маннык хайыыр эбит Өйөөн үчүгэй баады кыйыаха көмөлөһөр эбит. Аха. Хас даҕаны ыраамалаах буолуохтааххын бу көһөрүйдэххэ? Аха, миэхэ арый улахан бар. Улахан үлэлэргэ диэн билэҕэ бу буоллааны кыра үлэлэргэ арый кыра. Ото бу көрүөххэйиҥ эрэ бу брошь буолар сэ. Маннык араас бэйэтэ көмүс даҕаны уонна бу үрүҥ көмүс быһыылаа өҥнөөхти. Бу төһө өр кэмҥэ оҥоһуллар брошь буоларый? Уонна аан бастаан оҥороргор тугу гынаҕыный холобура? Дьэ бу бастаан маннык туохпун оҥоробун. Эмиэ эскиз. оҥоробун. Маны маны өр да өр оҥоробун. Һэп уну дьоннор биирдэ наһаа сүрдүк хайаан кээһэри гыналлар. Били көрдөр үллэһиин иҥин дииллэр. Бу наһаа өр уолум туохха үөрэнэр ойуулуур дьүһүннүүр колледжка һэп. Онно Косторезка өнөрдө наһаа үчүгэй муоһунан маннык туох оҥорбутун көрбүтүм сылгы. Ону көрөммүн ымсыырбытым ахай ой наһаа үчүгэй эбит диэммин ону. Көмөлөс диэммин бу манны уолбун кытары бу оҥорбуппут. Бу көстөр дии элбэх паай тоһотуллан туохта. Тахсыбыт. Бу маны Ону эмиэ манна түһэрэҕин. Аха, бу холобура хас батарый манна? Аха, Ону батын маннык дэ түһэрэбин. Чэ биэс игин. Чэ уонча уончаны игин маннык бииргэ оҥорон кээһэбин хэп. Кыра оҕус формат ылан бараммын. Уонна төһөр оҥорорбун дьолуох билбэппин хуортаабатаҕым. Оччоҕуна хаһы даҕаны биир кэмҥэ маннык кыра кыралаан оҥоро сылдьаҕын дии. Түһэрэн баран. Аха, бастаан ол толордум, бартын бүтэрдим. Онтон аны обработка диэн баар һэк. Бу кытаанах буолбут дии бу. Маны обработкалыыбын хайаан даҕаны. Бу кэннинээҕи саптарым, сииктэрим игин маннык туохтаан хаалбаттарын курдук түмүктэрим. Ону обработ өтүктүүгүн игин да? Суох. ПВА клей уонна уу растворунан хотобун, онтон хатарабын, хаппытын кэннэ дьэ устабын. Рамабыттан. Кырыйаҕын. Уонна маннык ылан сыһыараҕын. Онтон дьэ кэннилиибин бартын биир кэмҥэ. Ото бу туоҕуй бу холобура сипсиэнньигээс кытыылаабытын Ити канитель диэн материал. Бары билэллэрэ буолуо. Оны бу кэлин өттө китирии. Сөп. Өссө тугу көрдөрөбүтүй ити бу сахалыы. Бу буллаҕына арыы туох мүлүнэ сабынан оҥоһуллубут быһылаахчы. Эмиэ маннык Мулүнэ. Бу кытыыта эмиэ канитель. Бэйэҥ ханнык сабы туттаргын ордороҕуну бу туох диэн сап буоларый бу көмүспүт? Металлизированный диэн. Ага. Бу ото сап арааһын бардын сөбүлүүбүн. Только те туох киэнэ пассыына хаба хороҕор маннык илистэр элбэхтэ. Анал маннык обработанный хаптар бааллар буолаллар илистибэтин курдук диэн. Ол эмиэ үчүгэй баайылар. Уонна чоһолко хаба үчүгэй. Туттарга кыратык эрэйдээх оҕуста буоллар. Оччоҕуна ээ сөп. Оччоҕуна бу холобура ойуу түһэрэргэ уһуну даҕаны, кылгаһы даҕаны син биир барыта эрдэттэн эскизка оҥоһуллан тахсыахтаах буоллаҕа дии. Аха, барыта суот-учуот диигин. Аха. Ото мин оннук оҥоробун. Ото холобура көннөрү хартыына оҥоруоххун баҕарар буоллаххына ыллыҥ да оҥорон аҕалыаххын сөп. Уруһуйдаан бараҥҥын. Бу манна алларааттан. Мин худуоһунньукпун маны баҕарабын диэн бараҥҥын. Ото бэйэҥ Уруһуйдуугун дуо, Татьяна? Уруһуйдуубун, аһаа. Анал үөрэхтээхпин. Аһаа. Онтон олох уруһуйдьута суох киһи сатыыр кыахтаах дуо? Олох уруһуйдьута суох киһи оту маннык көмөлөһүөххэ наада. Манныктарынан эҥин шаблоннарынан оҥоруохтарын сөп буолуо. Уонна киһи сайыннарар кыахтаах дии саныыбын. Биир. Ээ, аха. Бу маннык туоҕун өссө хайдах көрүҥнэр баалларый туохпутугар бу тигиибитигэр? Тигиибитигэр инструменнартан өссө бу катушка диэн баар буолар һэ. Аха. Держатель хабы тутар. Бу маннык рамаҕа аналлаах. Ээ, саппытын ылан иилэн кэбиһэбит. Аха. Бу маны көрдөрүөхпүн баҕарабын эмиэ бу били индийскэй вышивкаттан атына диэн материалбытын алларааттан биэрэбит диэбитим дии. Аха. Ол эбэтэр материалбытын аллараа тутабыт да? Аха. Аха. Хэп эмиэ маннык хаҕалыыбыт. Наҕын саҕалаабыт курдук. Көннөрү тамбурнай эмиэ сиикпитинэн. Хэп. Ол гынан баран бу аллараттан материалбытын биэрэн. Ээ, итинник дьэ. Бу үчүгэйэ диэн сорох оҕуруо олох кып-кырабыт бытархай буолар дии. Ону инньэҕэ баппат буолар. Ол баппат, оннук иһин баппат туохтары манна туһаныахха сөп. Ол иһин тонкай буолар. Олох нарын намчы буолар. Бу манна холобур көстөр дии. Манна бу сип-синньигэс оҕуруолар бааллар өйдөөн көрдөххө. Чэ мин боруобалаан көрөм эрэ. Бу маннык тутарым сөп да. Эмиэ бу Күрүчөккүн булаана бу маннык тутуохтаах. Көнөтүк Маннык эргитэҕин. Маннык киллэрдим. Киллэрдиҥ, оҕуруоҥ Ой, ханар долгуйу долгуйуох чабын иһин. О манна оҕуруобун таттым. Хэп да? Оҕуруогун манна эмэн кэбис. Онтон Ой. Маарыҥҥы курдук эмиэ эргитэҕин. Хапкын. Маннык да? Аа, маннык дьэ. Төттөрүтүн маннык. Бу оҕуруоҥ размерынан киллэрэҕин һэ? Манна угаҕын. Бу. Ону бартын холобура бу маннык үөрэниэхпин баҕарар буоллахпына эн мастер-класскын ыламмын. Үөрэниэхпин сөп буоллаҕа дии. Ой, тугу эрэ сатаабатым. Бу крючокпут маннык эргийэ сылдьыахтаах. Бу курдук хамсаныыта маннык буолар. Ото сыыһа оҥорон кэбистэхпинэ хайдах буоларый? Көннөрүөхпүн сөп да? Онтон бу үчүгэй баайтык көтүллэр бу. Маннык бардык. Ээ, сөп, сөп. Холобура барытын сыыһа оҥорон кээстим диэтэххитинэ түргэн баайтык көтүллэр. Уонна түргэн баайтык маннык. Материалбыт Иннэ суола эмиэ бүтэн хаалар. Наһаа үчүгэй техника эбит уопсайынан киһи өссө үөрэннэҕинэ элбэҕи оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Отон сүрүннээн уна туохха тутталлар эбитий маннык оҥоруон маннык бысыпканы? Бу маннык быысапканы мин ити иистэнэр иҥин дьоннор туохха тутталлара буоллар диэмин бэйэм баҕа санаалаахпын. Холобура бу маннык таҥаска бэйэтигэр маннык оһуордаах сразу түһэрэн ылыахха сөп. Ол онно улахан рама наада буолар. Уонна дьэ маннык бу кыраккатын уруһуйдаан баран ити кутюрнай вышивка дом мода иҥин диэннэр бааллар диэн. Олор итинник вышивканан туохтууллар. Таҥас бэйэтин оҥороллор дите. Хэп ол оннук хайдара буоллар диэн баҕаһын алахпын мин бэйэм эмиэ. Ити манна хотуобай оҕуруону гин ээ хотуобай оһуордары сыһараллар дии таҥаска. Оннук буолбакка маастардар бээлэрэ түһэрэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ото холобур бу кэтэн турарын Бу хоту. Аха, бэлэм диэ. Аха. Маны бэйэм оҥоруохпун сөп этэ. Оҥоруоххун сөп. Отон бэйэҥ таҥаскарыйын төһө түһэрэҕиний холобура маннык оһуордары? Бэйэм иистэнэрим буоллар. Оҥоруом этэ. Ол иһин бу аппликация диэн ньыманы булан ыламмын. Хаатар маннык оҥоруом, тупсарыам диэммин. Манныгы боруобалыы сылдьабын. Бу маны билигин холобура кытыытынан кырыйабын барытын. Уонна дьэ көстүбэт гына чуобайтык түһэрэн кээһэбин таҥаска. Маннык хабынан эмиэ. Тигэн кэбиһэҕин. Уонна бэйэҥ билэ оҥорбутуҥ диэн эттиҥ дии бэйэҕэр. Аһаа, үчүгэй баҕайы диэн арындамчы көстөр эбит уонна боруобаҕа диэн оҥорбуккун дии. Туох туттуллубатах, наһаа туттуллубат материаллары билэҕэ үксүн эти оҕуруону тугу тутталлар дии уонна сабы эрэ. Мин буоллаҕына араас бу кристалл да киллэрбитим, пайетка да киллэрбитим. Дьэ киһи саамай били туттуох материалларын боруобалааммын төһө ыдьар эбитий диэммин. Чө байтык ыдьар. Ото холобур өссө бу брошь, илин кэбиһэр, таһынан өссө киһи киэргэл эмиэ оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Холобур ытарҕа иһин да. Оҥорон аха. Аха, заколка дии. Тугу баар оҥорукка. То үтүлүккэ эмиэ түһэриэххэ сөп буолуо. Уонна Никитин өссө туох баҕаһынаалааххыный бэйэҥ Татьяна? Никитин оттон өссө үөрэниэхпин баҕарабын. Хэп, хайдах эрэ били. Оҕуруу дойдуга маннык маастардар өссө киэҥник тарҕаталлара буолуо дии. Аха, бу Россия да иһигэр бааллар элбэхтэр. Биир оскуоланы көрөбүн, ити маныыбын, барыахпын аха баҕарабын онно. Өссө тугу эрэ эбии практикабын элбэтэҥин диэн. Аха. Онтон бэйэҥ холобура бу манна Саха сирин үөрэтиэххин баҕараҕын да холобур маастардар бэйэҥ маастар быһыытынан атын боруобалаа көрүөн баҕалаах дьону. Атын олох дьарыктанабын, интэриэһиргиибин, манан дьахчы салгыы туох хайдабын диир дьону үөрэтиэхпин сөп. Ол гынан баран били мээнэ туох буолбатах. Чэ, боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын диэн бан быраҕан кээһэр дьоннор бааллар. Оннукка били күүс суох бөҕөтүн ыытаҕын. Уонна били түмүгэ суох буолан хаалар. Сөп. Ото бэйэҥ кыргыттарыҥ улахаттар дии, саастара төһөлөр? Кыргыттарым 10 уонна 12 саастаахтар. Интэриэһиргииллэр да холобуран бу Ото кинилэр олох төрүөхтэриттэн көрө сылдьар буоланнар кинилэргэ улахан сонун буолбатах быһалаах. Ол гынан баран иннэннэн вышивкалыыллар. Хатыыллар барытын. Үөрэтэҕин. Вот бээлэри көрүнэллэр. Анаан үөрэппэппин да буоллар хатыыллар. Наһаа үчүгэй кырдьык бэйэҥ олох ис-искиттэн ылларан бу оҥороруҥ биллэр. Үчүгэй баайдык киһи таттара көрөр, интэриэһиргиир, холобура хайдах оҥоһуллубута буолуо диэн иһин биир холобура сэҥээрэ көрөр буоллаҕа дии. Уонна бу хаартыскаҕа да көрөрбүтүнэн араас үлэлэри барытын оҥорбут эбиккин. Уонна өссө билигин тугу оҥоро сылдьаҕыный? Билигин наһаа үчүгэй хартыына акаастаабыттара. Туох буолбаннык истиэнэҕэ айанар. Оннук оҥоруохпун баҕарбытым наһараатта. Онно үлэлэһэ сылдьабын. Бархатка. Ээ, оннук бархатка эмиэ оҥороҕун диэ. Эн бу бу туох диэнтэй материалбыт? Органза. Органзаттан ураты эмиэ өссө атын материалга оҥороҕун диэ. Туох баар материалга бартыгар? Түһэриэххэ сөбө. Ото бу тугай материала туох диэн буоларый бу лентата? Бу лента киперный. Аха. Ону бу манык ыыттахына, иҥнэтин ыыттахына босхо баран хаалар да? Аха. Бу бардын үөрэбин. Уонна хомуллан чөбөт кэлэр. Сөп, Татьяна, эйиэхэ бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккэр махтанабын. Олус интэриэһинэй дьарыктаах эбиккин. Эриккэс дьарык буолар буллаҕа дии. Өссө даҕаны бэйэҥ бу мастер-класскын киэҥ эйгэҕэ тарҕатаҥҥын, элбэх киһи ииттэн үөрэннин. Күндү көрөөччүлэрбит, биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Күннэтэ саха сатаабата суоҕун кытта бииргэ буолуҥ, элбэххэ үөрэниҥ диэн ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри, күнүн ахсын.